Bhí sé sin ard nach raibh. Cean mór eile? Támuid an seo in Leitir Ceanainn inniu de lá Spraoi na Gaeilge a seo an tríú bliain go ndearnamh mar a Leitir. Seo cóabrú a dear Teanga Glór nGael agus Líonta Leitir Ceanainn agus an sprach a bhí agin na lámór a grú de Gaeilge sa bhála an seo. Dé se bhairt do réí teart le chéile, léir mór imarchtaí agus crack agus siamsaíocht agus Spraoi. Bhí session ar scill na circus a gáil le Stephen McGinley agus an sin show circus agin. Bhí ceoltóirí áitiúil ag sin an fásta, bhí túra ar a túra. Well, Acree, Moscow le boo. Hí an sin ag dosa, bhí sin seo ag an olphobal ag dosa, bhí ceardlan dosa ar siúlaga. Bhí Dimric agus a chairde ag sin an ceol ag an bandstand. Tá crack agus Spraoi le Gaeilge an fear grin ar an príomhsráid. Comáile sin tá cardlan a popadraachta. Bhí session ceol agus óránaíarta le úna ní bhríon ó ceol na ceile agin an seo. Bhí ors an steirt an seo fásta agus é amón a chuid siamsaíocht a héan ar íhanama. Do Glór na nGael héan an rud is tábhachtaí a bhí agan na tá gá seoladh agin. Támuid in é trúr leir a sheoladh atá scríofa ag ban éitiúil an seo Leitir Ceanainn Suasí i Gaeilge. Trúr leir a thugan mas mailad cóirla na grúpaí sucre, grúpaí atá agrithe go na garmiúil go amateach mas mailad. But comáile sin támuid ag seoladh monopoly na nóg. Támuid in é cadan is a oil ó an drám a churann monopoly ar an margu. Támuid é cada oil sin i anú as Gaeilge so tá an seoladh sin le déanadh go nniu. Fógrann go bhfuil an cluiche aontas seo Monopoly Junior a scéala seolta go hefa gur mí maidin. Seosú mac seoin ó cúla a cethir an leithreoir telefíse a rinn an seoladh. Támuid gobar ar phlean don lá seola beidir sé bhí anuas. An chuid a bre a ggéis tan rud éigean mar seo a chur le chéile ó hiú na héascathirí a aimsiú, na ceoltóirí a aimsiú. Ní hé Glór na nGael a bhainetá ag agra seo aniu seo cuaintear linne agus Líonta Leitir Ceanainn, so tá an cuardú sin ar fad le deanadh, tá ibríthe Jonach le cuardú. Bhí ceannairí agin an seo ó Choláiste Alia, bhí chuide go mórlinn a rian lei agus fearann ó Glór na nGael agus Líonta Leitir Ceanainn. Ag gobar le chéile chun siamsaíocht agus crack sin scaith a cholar don phobal an seo. Buna má hata James héan in buchas duna daoine sin mar ní hocail le seo tarlú gan inachar agus takeíocht socu. Well, bhí lá gáilanta agin inniu, bhí an gréan ag sailseú ar íhanama. Bhí scafte ar dóid agin agus ahan eile rinne ag bhaint an soltas an lá a cinse. Bhí go mór an leis seareachtail gan dotar bhí.